Чӑваш Ен маттур яш-кӗрӗмпе мухтанма пултарать. Республикӑри тӗрлӗ тупӑшура палӑрнӑ 2000 ытла ҫамрӑка Раҫҫейри ачасен патшалӑх информаци ресурсне кӗртнӗ. Вӗсемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Тыл ӗҫченӗсем, Чӑваш Ен ахахӗсем, кӗвӗ хумӗ ҫинче, Раҫҫейӗн мухтавлӑ ывӑлӗсем тата ытти те. Шупашкарти «Эткер» центрта кӑҫал ӑс-тӑн, пултарулӑх тупӑшӑвӗнче палӑрнӑ ачасене саламларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 50-мӗш шкулта 3-мӗш класра вӗренекен Илемпи Кузьмина та пур. Илемпи тӗрлӗ кружоксене ҫӳрет пирӗн шкулта. Ҫавӑн пекех тата Шупашкарти 3-мӗш музыка шкулне вӗренме ҫӳрет. Тӑрӑшать. Тӗрлӗ конкурссенче ҫӗнтерет. Ҫавӑнпа та ӑна паян ҫакӑнта чӗнсе илчӗҫ парне пама. Питӗ савӑнатпӑр эпир хамӑрӑн ачасемшӗн. Чӑваш Ен ачисем кӑҫал нумай конкурсра палӑрнӑ. Экономикӑпа иртнӗ пӗтӗм халӑхсен олимпиадинче бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Пултаруллӑ ачасен пухмачне шкул ачисен тӗрлӗ предметпа иртекен Раҫҫей олимпиадисенчи 18 призлӑ вырӑн та кӗнӗ. Пысӑк чӗнӳсем Раҫҫей шайӗнче иртекен наукӑпа технологи проектӗнче вунӑ малти вырӑн пур. Чӑваш ывӑл-хӗрӗ ҫамрӑк профессионалсем тупӑшура та хӑйсене лайӑх кӑтартнӑ. Ҫакӑ республикӑра маттур ачасене тупса палӑртассипе лайӑх ӗҫленине кӑтартать. Пултаруллӑ ачасемпе ӗҫлесси пирӗншӗн вӑл тӗп тӗллев. Эпир куратпӑр ӗнтӗ, юлашки ҫулсенче ҫак пултаруллӑ ачасен шучӗ ӳссе-ӳссе пырать. Ку ӗнтӗ вӑл пӗринчен Раҫҫей Федерацийӗнче ҫак ӗҫе системӑллӑ йӗркелесе пынӑ пирки. Унсӑр пуҫне, паллах, эпир Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе те питӗ тӑрӑшса пурнӑҫа кӗртсе пыни те палӑрса тӑрать. Вот калас пулать, кӑҫал кӑна эпир 42 точка роста текен центрсем уҫрӑмӑр ялти шкулсенче. Килес ҫул ҫавӑн пек центрсем 61-е тата 61-е уҫӑлӗҫ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ачасен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтаннине палӑртса Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗ, парнесем пачӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов.